Kulung pa jata no ma koilai hingke club ni thwngmani mani rong no manani bagwi MLA rong thani eba EM eba MDC eba video phunungmano borok no koilai simani. To the member of Legislative Assembly eba MLA short form 24 Ramchandrogat constituency Khwai Tripura. Kok bothuma thwngmungni manui football eba volleyball eba cricket bat manani bagwi koimungblai eba koilai borong gonang sakra sakra juk borok yapani sajago sung athukri club ni register mung ridi bracket to kaisa club ni kaisa register mung to register tongo adom song ampra Khwai Tripura kamini thwngmung no romui tonina bagwi tei sikli rok no kami o thwngmung bai thwngmung rok bai gudalai tonina bagwi thwngnani manai rok nangui tongo. Aboni bagwi borom gonang sakra sakra juk no koijao juk no sini nangmani thwngmungni manai rok no rinani bagwi. Koinai khe sung khakao tei khatungo sakni khurchajak eba swijak rok no eba kok bothuma no naichomui eba chepsoi eba jai jai khe naiui norok abo saini hadi ba kok thaini norok chajak borong gonang sakra sakra juk sini koilai no khabai khe yasagui sung no sini thwngmungni mani jesuk dakti mansak rijana wngthung eba wngthung hambai yaphore koinai rok ni mung club ni president eba asukphang Raithai Debbarma tei members Rojong Debbarma Bolai Debbarma borok ka dong hingke chung joto saimano MLA rok no koilai rikha hingke borok tini khana jefru pano abo hai club rok thwngnani mani rok riwo eba bisa waisa riwo block rogo sikli rok no thwngui tongnani bagwi hingke mai opsang norok kebo abo hai nangui tonka hingke mo hai ke koilai siyui norok nahari mano o kormopali bai swijak aro norok swlaina hadi norok ni nangmani haike hingke norok tei bobo hai koilai rok nangui tong sadi ano je mansak ani bakha khe norok chaitugano sini amoni kok bai koilai rok sinani bagwi chung sini amoni kok bai koilai rok sinani nango sini amoni kok bai sini hasti ni kaisa sarkar bai gosijak kok hingke paithago teisa jotono hambai